Tin xa an kun xorotina. A xa ɲa ke moxo di. Kibira xotan su hallen ne wi. Mbira mundu ko me maxa ta an nan sabari. Allah man juti tambiyen ŋa de, a man juti jarabiyen ŋa de. Qur'ana hakkamu ayan gabe. Nan dinga ɲa islami, ken wure he tan duna Allah hiya de. Ay. Himbe yimiro Allah gantin danga, ken duna masiba nan gabanga. أشدكم بلاء الأنبياء فالأولياء فالأمثل والأمثل. Awo diga mundi, himbe balawungan kota ga suyi dunadi, annabi ɲumu. Kungana bugunu Allah walinu, kungana bugunu Allah komo suru, Allah komo suru, Allah komo suru. Bismillah. أم Awara. حسب الذين Yalli yemmun na gigini yawa. يعملون السيئات Kunga golli burun gollini. أن يسبقونا, nanti i ra wo ku hirini. Golli buru ɲaŋanun xawa simmane wo Allah hirini awa. ساء ما A ti hon bono. يحكمون. Wo ken kitini, ken go sere be yaxala. An da ken pakarla, ken sere hede. Ko men da Allah hirini de. Ko men da Allah hirini de. Allah wo mugini ko men da. Bismillah. من كان A di yemme be gandanya. يرجو A ga kanna. لقاء الله Allahu Taala gemmalle maxunga. فإن أجل الله An na tu Allahu Taala ɲinanga. لآت. Ken worni de. Mo kanna laxare, laxara worni de. وهو Ken an na moxon surundi laxara da. Allahu Taala. السميع A yani komun digamen mukananga. العليم. A yani i gollen tuwananga. ومن جاهد A janga yimme be ganda i du xoto. فإنما يجاهد Annama a kaman du xotoye. لنفسه. A wi duna de. A ɲa konnun, a ɲa jihadi tugunenŋo, a ɲa jihadi xorenŋo, an ga ra jihadi be ɲa. Aywa, an na hanna ɲimme a kamma. إن الله Allahu Taala, لغني Allah karintenŋo, عن العالمين. Baka taga hon summaxa, lagani yun karanan tigi tigi ani. Malikan do adamar min do jinna. I su ka humanten ŋa na bati, xomi a ga mundi i maxa moxo be. An ta har baane kapa Allah tun ko axun. Malikan do adamaren do jindo taga hon su ka humante, i su ka humanten ŋa na Allah kuta. Xomi a ga sunu Allah da moxo be. An ta har baane bakay. Man sabura, إن الله لغني عن العالمين. Allah ni karanan tigi tigi, baka taga honun di batiyen su maxa. Ya, kiɲa sawna ga ta, an ga na himbe ɲa, an na ɲimme da. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه. A wasiti ke ya. Ken ŋuren ga, an ga ma hoɲa ga, an da ɲa ɲimme. Ken ga jawundi, إن الله لغني عن العالمين. An toranta kitan. Bismillah. والذين A di yemmu benu, آمنوا kun ga tonŋundi, وعملوا الصالحات i ga ra golle surun golle. لنكفرن سيئاتهم Mo ku ga ra kun golli buru, o ga ra i yampa. عنهم. Anhum wa minhum. ولنجزينهم. Anhum, anhum, anhum. عنهم. Baka i wanni. ولنجزينهم. Mo ga ra i tuga. أحسن الذي Hon posirenŋa, كانوا i ga ɲa, i ga ɲa ken gollini. Ahsana ke, ken ta i manan kamma. Ken an da wari manan kamma, ken wurini ko siri, siri, siri mba ne tuguni. Himbe siri, siri, siri da ken ta tuguni. Ay. Amandi, o yi tugana, ho sire be i ga nda golli. Wa hon po sire. Bato ga nda tugaru ɲa hon po sire ŋa de. Ala ŋa na ho sire ɲa, a siri sire ŋa yi, Alla na tugaru sire kina ŋa. A ro sagani kata ke moxo xane. ووصينا الإنسان A di o ga dungan wasindi, aywa, serinninŋa. بوالديه I saranun pilliya. حسنا. Nanti an surondindi da, a ni duwaren maxu, o da kinkun adamarenmen da. وإن جاهداك A di an saranun pilli ganda an, awa, an tampindi. لتشرك Nan naqi, kuda an na o hilla kahu, kinga Allahu Taala yi. لك علم. Tuwaxu ga ma ɲa an dangani, himbe ɲeŋa, parce que a konintenŋo nan xaso di hilla kape dallen ta di, an ta sembene kata dalli, an ta sembene kata tuwaxuyi. Kebe ŋa, i ga na ŋara hilla kape, banna sawa dallen ta hilla kape di, فلا تطعهما, kebe ŋa maxa i hilli yamariyen batu de, hilla kape geni, a ga na to a ga taxu dingiran ŋa, a wa katinge Alla yayi. فأنبئكم Kebira ngi Alla wa ga xibarini, بما ti honŋa, كنتم a ga gani ken gollini. Ya sarna batiyen koni. Na yamariyen batu koni. Na sabon xorondi hon su yi ken koni. Nxa ke be ga ni dolo mini, jene, hayi, an na gamundi sere kari, fa a hara ɲa kahiriya. A ke bire ŋa na kiyu binu ga koni kun moxon koni. Nxa an ga ma ɲa, awa, nxa hilla kape ɲa di n bate, ɲa hilla kapane, maxa yamariyen batu ken di de. Parce que لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Ke ɲan koni. Taga ho ɲeni an sarana ŋa. Ke bire ŋa maxa yamariyen batu, tunka tagandanan kutayen di. Donc, saranu pi limti ɲa way, haqqi wane. Na ga ra kutayen ŋa, maxa ɲa. Ken palle, an suron tawo nonen suɲana da, nan bangi maxa yanqanda da, na xidima, na nabure la sago laqqen ŋa, a sagon su xorondi, nga kutayi, kille maxa hilla kapen ŋa, fala. Bismillah. والذين A di yemmu benu, آمنوا kun ga tonŋundi, وعملوا الصالحات i ga golli golli sirun ŋa. لندخلنهم Ma o ku tonŋa n ga ra ku londi, الصالحين Alla komo sirun jamandi, kunni ko annabi ɲumun do wali. Yani, an ga nda ɲa komo sire, o nan ko Alla komo sirun ŋa to suron taxun ŋa. Wa mundi ni kapiya. Man sabu da an di xanu, ku ɲa sabu ni an ga da i yamari xannen golli, i hatandi xallen toxono. المرء مع من أحب. Bismillah. ومن الناس من A di yemmu gilli serun ŋa, يقول kun ŋa tini, آمنا o ku tonŋundi, بالله ti Allahu Taala bayinaxun ŋa. وإذا أوذي A di bire be i nda ku kamanun toro, في الله Alla diinan di, جعل فتنة الناس a kaman na kusa ga ra serun fitina ke ɲa. كعذاب الله. Wala Alla yanga xataye kannindi, ran xaban kanu Alla yi moxo be. Na Alla sago ɲa, i ga nda toro, a na kanu komun ɲa, nga xatayen xayi, na Alla sagon toxono, na komun sago ɲa. O kinta siriɲana, kome, an kanna Alla yayi, a ga xoto moxo wo moxo, Alla bange ɲan xoto de. Kun kamanu, an ga walli bani, o munaha, o ndabarni. Sere ma ɲa munahaxi na, manga tamay taga honu ɲeri, koy an tamay moxo Alla di. Manga kanu taga honu ɲeri, komi an kanu moxo Alla di. Kin o sere ɲana munahaxi. Bismillah. ولئن جاء نصر A ti wallahi, demanden da ri a wa silami sirun ŋa, من ربك a ga giri an kaman ŋa, ليقولن ma ku munahaxinu ku ga ti, إنا o ku ni kapay, معكم o ku ni kapan kun ŋa de. Ken bire xaro xallen kino xani mandi. Alla ti, أوليس الله, i tirindi de, in ke ti Alla ma ɲa wa, بأعلم a ga ni tuwanen ŋa, بما ti hon ŋa, في صدور ken ŋa o yi, العالمين. Awa taga honun sondomen di, Alla nta ken duwa, bala Alla wa tu de. Ke bire an do Alla naxa. An ni mud Alla naxa ni munahaxi ya ŋa tu. An ga munda toran baane ni kita. An ga munda him baane an bono. Alla ga ra luŋondi ya an ta an taxe. Ina an saxu denga way ti Alla wa no hondu. Ma ke koni. Ma ko. Parce que an ke do ken ta xawa an ta saxini. Ken ŋa da kinanga ga a ra ho ka hanjuru bunda alli ken ŋa. Ra komi an do himbe ga nta xaba ma mundu. Bismillah. وليعلمن الله الذين Ma Allahu Taala ga ra yemmu lalan bangandi. آمنوا Kun ga tonŋundi. وليعلمن المنافقين Ma ga ra munahaxinun ga lahalan tuyindi serun ŋa. A ra ko, a tana ko xari. Aw lam konni nan sabati nan kuna. I kuna di tungaxun ŋa. Mumina. Ma a ga tuyitani mumine. I kuna ti tungaxun ŋa munahaxi, ma a ga tuyitani munahaxi ya. Duwa ɲana. An ta toxo fo fedi. Bismillah. وقال الذين A di yemmun ti كفروا, kun ga kafirawo. للذين I di yemmun dangani. آمنوا Kun ga tonŋundi. اتبعوا سبيلنا I ti xara o ku killen batu. ولنحمل Ke biren ŋa o xa na wutunni. خطاياكم A ga awa, junubun liken ŋa. وما هم Alla ti i ma ɲa. بحاملين I wutundanu ya. من خطاياهم Gilli aywa i yamari yemmu ku junubun ŋa. من شيء Hari a baane من شيء harayi wonni للتبعيض harayi wonni. إنهم ke digame konnanun ŋa لكاذبون garanto ɲeni. وليحملن أثقالهم. Wallahi, mi ga wuti i me junubun likken ŋa. وأثقالا. A ro likku tana, مع أثقالهم, kappa ne ga mun i me likkun ŋa. Ken xono ɲaana. Sere su ga tanda, ke ɲa, laxara, ŋo sikki, ŋa junubu ŋutunu, na ŋara golli bure ŋa, ti ke wa junubu ŋutunu laxara. A ko a ko manda ti ke men do mi konni, kahiru ni ke konni islaminu da, indi wari, i ga wiru, i duri gana hinu ŋa, anta ke ɲaana mani sabuda, ndiro islama ko ndi ŋa nta ke ɲaana, islama ko ŋa ke ɲa. Aywa, ke biren ŋa i na ŋiɲe ya. Mani sabura, ti laxara, ay, ken xoni ga a ɲa. Parce que a ken ma saxu laxara yi, ken na ko ken xoni. A ɲa, ndi wali ke mutu. Allah ti gare. Laxara ko da, i nta har baane wutuna di, i garana. I me junubu likken ŋa ya, i ran ke digame xa junubun ŋa ya, ken ŋa ni وأثقالا مع أثقالهم. Yo ku digan dambu be konni, na ŋiɲe islaminu ŋa, ni digamun xoron xoso tayi, ke biren ŋa kulli ken xaw saxa i kamma. A do i ran ken golle buru do kun digan buru sere su ga nda me sere, i ya gara jopa ma duna ga giri, i xalle ŋo ken su ko hanteni. Biran golli buren sire hede, kille ma kina jopande. Bismillah. ليسألن. A di wallahi mi ga di tirni, يومئذ laxara kotan ŋa, amma baka digame maxandi, i ga ɲa, i go ken garan kutunu, i wo tirni di ke digame, xere xere maxa. An ken da taga wonu mara kute ŋa, ti laxara tanmu sikawre. Aywa, xa moxoni. Bismillah. ولقد أرسلنا. Abadi o gutunga an kinni Nabillahi Nuya, إلى قومه, katta i serun ŋa. فلبث فيهم. Aywa, an na ke hamundi. Bismillah. فلبث. A di o kura Nuhu harna o katti serun ŋa. Kinda ni awu. Tan naxate sine ken digan banganten ŋa. Kiɲangun jitanta. Ko tana ko himbe ga tige. فلبث, a ti Nabillahi Nuhu wutu, فيهم, i serun di, ألف سنة, wujine sine ya. إلا 50 عاما. Maganta sino karaginda bugay, 150 sine. Aw kuma ne xiri kata Allah bani na umma. Ibara. فأخذهم الطوفان. أخذهم الطوفان. A ta lagari maniya, ji gaben diriga, i toxo jindi, ke wucce xore, sere islami be ga kite, a yimme da su ko mande, adamaren mendi, anta kame xurandi. وهم. A di ke biren ŋa Nuhu serun ŋa, ظالمون, i tuɲugundi ti hilla kampe ŋa de. An ke tuɲugundi, Allah ko mo xore na ke wucce xore ɲa waxa kelli. فنجيناه, o kura Nabillahi Nuhu kisindi, a do hure dunkoru, kapay, adamaren men do, kampi hondo, awa daba. وجعلناها, o da, aywa, ke hure ɲa, آية, sabu manca xore ya, للعالمين, taga hon su ko manten da. A do ke golle, o da ke ɲa sabu mance. Nanti janga nda bara Allah yi a sewa da, a na jilli ti nan to xadi. Hure ke me aya xore, nanti kotay wo dangi, duna hakka, adamaren hakke be hayyere, miliyar ngabe. O su bugu sere hun cunno a di hure ɲani wutu. Kuɲa soxoren pay ga gabo ke. Gundu hondi gaboye, himbe yugonda yaxare ngar hure kedi, kuɲa hay ga gabo ke. Kanda ba yugonda yaxare, kampi ho yugonda yaxare, himbe nu garro hure kedi, kuɲa hay ga gabo ke ya. An ga na simme ke ŋa. On kama kono ko. Tufanan palle, Nabillahi Nuhu, a ra tandumme sine bire, kinni ken xa digan ŋurgunten ŋa, n palle hotana koni himbe ga di ken. Ke koni meni mayna Allah faren butte mura. A ga na ti surun maru silamaxun di. A na kono Allah ga ti Muhammad Lamin maxa suno de. Nuhu da ke wucce xoore ɲa. Himbe ga kiti a ma kame sere baga. An ga nda ke wuccinne noxon di. Awa a haymani. Ke bire Nuhu sabari a ma ɲonkira lixi. An ɲan siri sabari ŋa dinan tay. An ɲan xawana ŋase dinay na ŋalangale dinay. An ga dangi digame kon moxon xa balaxandi muxayaratu ŋa di. Na suxuye lo digamun do me naxa. Suxuye n pede suxuye. Ni ɲana me yilla. Kena ke ko, kaxana ke ko. Ke digano ke mana konni, ke xano ke mana konni. Nani an kan wona fo bane ɲa konni. Ken ŋo العام والسنة. فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما. O ti 1000 sine ma 50 ga na boy. Amani kare asi. Mais Arabu xannen di, Arabu xannen ni me. An ga na di sanat, kini sina xote. Sine be ga walu, ka men mari, watillo dabanundi, jagunde masoro, a ga taxurangani golle be ya, golle ke masoro, sine be, awa ken xili di sanat. Sine nga na soro, Arabu xannen ni me di, ken xili ti am. Basa a ro logo ti xeerinŋa, a ro niwiyenŋa. Kebire, a ko Alla ga biya, 1000 sina xote, a ra ke ɲa bire. Ma ganta 50 sine, ke ɲa ɲa sine nenŋa. Yani, a ga gilli, a ga sare, ma surungo halakini, 1000 sine, a do tan, ke ɲa ɲi mu 150 sine ya. A ra suna torandi, a do dexuyendi. Xa surun palagi hala a ga ra 50 sine be birene. A wu xeerini ke ɲi. A ro himbeni wo yimbe kamma ke ndani ŋen senu. Alla xonne suntano. Arabu lanta xa tini xa ne ti digamen koni moxo ma su do. Parce que Nuhu wun su ma ɲa xotoye. Donc Alla ti taso a awa. A ra sugo xotoye moxondi. I ra nta tini xa Nuhu wun su ma ɲa niwiye ŋa. A ra sugo ni xa niwiye moxondi. A ra ko, komi i ga wa a tu moxo be. Kebire ŋa, a ga ra himbe ɲa niwiyendi, ken 50 sine ŋa. A ga ra himbe ɲa xotandi, ken 150 sine ŋa. Koro nden ŋo ke xadi, ken ni awa kun kamanu ko hana bange saragumu. Donc, Islam ni an ŋarin kaxundi, an ŋun noxondi, an na wucce be ɲa, Alla npinŋa, Alla batuyenŋa, Alla hin konnenŋa, ken wucce de, ken ɲeni an xeerinŋa an ŋundi. An ga ra ho ɲa ken tanayi, ken suna an boneni. Nda an ga ra wucce be ɲa batiyenŋa an ŋun noxondi, ken ɲa wo jaten am. An ga ra himbe ɲa kuteyenŋa, a ro awa Alla npin tanayi, ken wo jaten asanat. Bura seren na hay an ŋu, an na amun ga bondare dina sanatu. Farla sallun karagi wurondo kiye, 20 a do erun naxati yani. I karagi salli wuce, sere be xallen go leri bane baka, inga mane maga wode. Wala lage no salle wuce. Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. 20 do erun sikki so ngayna maniya. Ya sere, an na hay, an na wurondo kiye, an go himbi ɲana. Mbakara to gadi. Awa Alla fanne sunu sallam. Adi adamar remme laxara. An ga ra wucce suɲa dunadi, an ga nta kamana Alla mpiɲa, an ta kamana Alla hinko. Ma an ga ra ken pakati laxara, ma an ken ga ware an jatendi na ɲa duro ŋa, ma an ga nimsi kendi. Hara ŋa ndaro arjanna di. Parce que an ga famu, nun ŋa ni ke wucce ɲana Alla da, kini hika fi maxa. Hari seren ŋa ndaro arjanna di, an ga ra wucce be ɲa mundi. Na to an ta kamana Alla mpiɲa, an ta kamana Alla mpinko, ken wucce an ŋo nimsi. Simen wa xaburundi. I na tan po xoren ŋa ni ke be ya. Alla ndunge da ingiri hari na arakanu hilli salli. Alla ndunge da ingiri hari na arakanu hilli salli. Na sabu ɲa i yaxen ŋa yi i ra tu arakanu hilli salle na habe ga way. Ke biren ŋa. Alla di, Alla hay ga ra wutu nde sellan. Arakanu hilli hilli. Waxati su, an ga na waxati ne kita hillo salli. An ga na waxati ne kita hillo salli. Qur'an hangari, i ra dagili na ɲa, i wa munda ɲa ranta ɲana. Alla hay gara o tinde, xo ba go tu illa gara hinu mo. Alla ma ho ho to, Alla fari ma to nda i xeri kita kille ma gara kida. Donc, ko men ni na ne siti, ngarin taxu wucce wuccinne, an do xoto wuccinne ke noxondi, an na Alla tinga wondadi. An na goni soba. Bismillah. وإبراهيم. An na Ibrahima hinjanen xara, bire ɲani, Ibrahima gati, i serun dangani, xara Alla bane naxo, a xa n kanu Alla yi, Alla a ran ken gollen ŋa, ke yan xerinta, a xa dangani dina bori batiyen ŋa, a xa nda ɲi ta'lamun, a ga ho sirentu, kibira ka sirenni de. Hilla sirenni, an na ke amun Alla bane naxo ɲa de. Bismillah. إنما. Innama di mbeyde, a ga o ken batunu, gilli Alla tanai, a suni bori nun ɲayi. وتخلقون إفكا. A ga o kutundini gari xoreya, nanti Alla kapalle muɲeni, garin ta xasayi. إن الذين. Adi yemmu benu. يعبدون. إن الذين, adi batuhum benu, a ga o kun batunu. من دون الله. Gilli Alla tanai. لا يملكون رزقا. Kun ta warjaxe marana. لكم. An kun dangani. فابتغوا الرزق. Ke biren ŋa xara warjaxe mundu. عند الله. Alla maxa. Ke biren ŋa warjaxe ŋa mundini Alla maxa. واعبدوه. Xara. Ke biren a ga na bani na wo. واشكروا. A ga n kufandi a dangani. ترجعون. I wa ga sagandini kata Alla yi. Warjaxe, warjaxe, honsuni warjaxe bigay. Juba ke. Ke biren ŋa a ga tuyi nanti Alla na haka. Ke biren ŋa mundu Alla maxa. A na ya maxa. Ke biren ŋa an na xa bani na wo, an na kufa. Ene, o di Alla hakarante, an na Alla batu tamaye sabura a xerindi. Manna batu kanuye sabura maxa xerin kutanga. An maxa tagena sikandi ke xoni ya, ku hilli xon dabari. Bismillah. وإن تكذبوا. Ya Rasulullah, makan ko nganda ngaran kutu. فقد كذب أمم. Kinna maxa diganga de, an bute mura. Ira jama gabe, awa ira kun. فقد كذب أمم. Abadi jama gabe garan kutunde. قبلكم. Makan kun kani haruma. وما على الرسول. Ho ma ɲa haren kamma, إلا البلاغ, ma ganta kiɲandi ndengi. المبين. Kin bangan dingani, kin an bute mura. O ke moxo di, kin Alla la da xasenga, kin a sunnanga. أولم يروا. Yalli makan kun yaxen tawa, كيف. Moxon be, يبدئ الله Allahu الخلق. Taala ga bangandini tagandindenga. ثم. Ken palle, يعيده. Alla yana sagandini xari de, kuma gara jofa moxo be de. كما بدأهم يعودون. إن ذلك. Ke biren ŋa tagandin joppayi hanake, a do hillandin joppaye. يسير. A su nene, على الله. Alla maxa de, i mbi gara tagandi hananga, na hillandin joppa nta xoto de. An ga saxu hananga, manna ngo hillandin na karni. Kin haqqeren dallenga. قل يا رسول الله, n ke na di dangani, an kun nan tere ŋuɲendi, a ga n payindi, moxon be, moxo be, Alla gara tagandin joppa, hananun taga moxo, a da gari kari moxo be. ثم. Ken palle, Allahu Taala, ينشئ, aw joppandini. النشأة. Awa tagande joppayenga, kingani banin xay, kinni mani laxara xalle. A gara hana ɲa moxo be, an ga na an tambu an moxo be, nda xaburun kanga, nan kunun pay. A ku xasu tage na li xalle ɲa dunadi de, haraji me ga makara hina. Ke biren ŋa, n ke xa hay sikki ma yere de. Ke bire, an ga famu tan pakaren ŋa, Alla ga si wo wuni ya, wo wuni ni de. Bismillah. إن الله. Allahu Taala, la ni yana ɲeni, على كل شيء. Hon su maxa. Wala kullu ganda ke famu bani, an da sikana ho. Alla ro hon su. Alla ro hon su. Ke bire ŋa wuni nden hon way. Bismillah. يعذب من. Ke Alla wo yemme yangan xatana, a ga ra ken yangan xatayen xanu. Ke Alla wo yemme pinnana, a ga ra ken pinnayen xanu. وتغلبون. I wa an kun ɲillanan kuppana. إليه. Kata Alla lamuriyen ŋa. وما أنتم. An kun ma ɲa. بمعجزين. Alla kaɲa yemmuyi de. في الأرض. A ga o ŋuɲendi wa. ولا في السماء. Maxa o kammundi wa. An ga noxo wo noxo kome. An ta Alla kaɲana de. An ta hirni. An ga noxo su. An ŋo Alla yildanan kuppayen noxondi. Sagon tanda, tigayen tanda, an da an tawundi, an tawu, an da an girindi, an giri, an da an xenxendi, an xenxe, an da an kari, an kara. A ti wa ŋundini xa, a na ŋundini a kota be ga na lunga da. Bismillah. وما من ولي. A ma ɲa gilli be sanatinte, لكم. An kun komu dangani, kun gara wurunu a ro Alla hinun naxa, ma demandana lafiqa, kinta. والذين. Komina ku wari yonkolandi, kuni du kiniye ayanu ye. An ga ndu kinni Alla yi moxo be. إن الله على كل شيء قدير، يعذب من يشاء ويرحم من يشاء، وإليه تقلبون، وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء، وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Komi ganda ke famu. An wala xiyana. Hin su giri Alla yi, a sagini kata Alla yi. Bismillah. A di yemmu benu, kun ga kafirawo ti Alla ayanun ŋa, a do Alla gemmalle maxun ŋa. Ken ni Qur'ana, ken ni Alla ayanun ŋa. Liqa Allah, ken laxara kotan ŋa. Ko maxan godo suru, kun bay ga gigiran godo. Aywa, ti n ke hinne ŋa de, minu ga kafirawo ti ke ya. A komi kun maxa arjanna ntanu. A ti ku maxan godo buru, yanga n xade yo ku dangani, a toranten ni. فما كان جواب قومه. Ke Alla o sagene katta Ibrahima qisan ŋa kari. An ga digamu be koni kin itiradu ŋa. Ki ti basi Arabu xannen di, nan toxo sehey. Sehey wo nuxune ga na bugu. Ken nan diga ti ken nuxune hina. Kibir an na sage katta digamen ŋa. An katta Ibrahima yayi, an koni Ibrahima xallen ɲa koda. I da wara minna, ke xara warjaxe mundu Alla maxa, a ga na bani na xo, an ku fandi a da, a ga sagene katta Alla yi. Kebira a ti ma laminda, Makkanko ŋa nda ngaran kutu, kebire ŋa Ibrahima xalle ke, an butte muratu ke. Ani kona ken ɲaxe koda. Aw sagene xari katta Ibrahima ga da kebe ki serunda xara kufana bani na xo Alla, i da mani jabari. فما كان جواب قومه, ho ma ɲa Nabillahi Ibrahima serun jabun ŋa, إلا أن, ma ganta ke digan xanne yani, i ti me dangani, xara Ibrahima kari, ma ga na bi yimben ni, Alla ra Ibrahima kisindi, baka yimben ŋa, parce que yimben xalle ke, le har gemme ke ɲa di. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Wara yimben sahalle mako. Ta ɲa muray a do kisi sabuya Nabillahi Ibrahima kamma. Allah. Ibrahima di yamari. I na batiyen duraxu Alla baane a da. I go himbe kamma bori batiyen na ken toxono. Noxoron kullaxun digaame sire, xeerin digaame sire. Ama ho kita ken palle. Nga ɲonki buren baranten ŋo honsu ko hamanten ŋa. Maganta in bugu duna di na ɲi i ma sere toro sere be ga sorondi katay. Ken ɲonki buren lamuruyen ŋa. Alla ga na kome taga na ɲonki bonondi. An ta dugene. Abada, in kara na toxo sere su ga ri toro, sere su ga ri naxa, ni ga ra hin kamanen toro. Sere su ga ni noxon Qur'an da, ni ga ri noxon bondi hin kamanen da. Nun ki buren bara hon su yi maganta ke. Ken palle Alla to an kaman ŋa, a ɲa ga warjaxen ŋa, an na kufa, ken digan sire. En xa, o na kari, o na di. Bismillah. إن لآيات Alla ti kafi galo. في ذلك. Nabillahi Ibrahima kisi moxo gedi de. Gibi nta xore. Nan kisi ke ya. A, keni kaba ko mande. لقوم Awo suru dangani. يؤمنون. Himbe go tongondini. Ken palle himbe yimme ga be si a kanan ka kuma Namrud. A duniya. A kama du. A manin poy. Hari Alla ga ra himbe ɲa ra himbe noxondi. Alla ra ay wonne ko ya kinga. Nka لقوم يؤمنون, Alla to o gandi ken di himbe ni go ɲana islami ŋa. Ayirun na kunya na hana. Bismillah, وقال إبراهيم ati. إنما A ti himbe ne. اتخذتم An kun ga ra ken tiliti. من دون الله Lilla Alla tanai. أوثانا A su ni bodinu ni. مودة. Kebire ŋa ma ken masdariya ni. A ti a ga ra ken man sawda. Xanu ye sabu dangani. بينكم A ga do me naxa, yani, a go me xanunu. Borin pike, a kuyinden pi, a kawaren ŋa nda giri. Donc, ken me xanu ye ŋa a ro me naxa. في الحياة ŋarin ta xunni الدنيا ken de tegani. ثم Ken palle, يوم القيامة sigen kota ŋa nda kiye. بعضكم A ga be ga ra me xanu, bori batiyen kamma, a ga yugonu. بعض. Ken na ɲa yugonun dangani, aywa, xonne ya, a ga na me kusi ŋa laxu, be su na bari baka me ya. Kananko na bari baka hallanko ŋa, hallanko na bari baka kananko ŋa. Laxara kota, na me xanu hoburen kamma, kutoyen kamma, kafiraxun kamma, Alla timma, ken ɲa ga ɲa. ويلعن بعضكم Laxara kota ŋa ma a ga bori batanu yugonu ga langandi, بعضا. Aywa, yugonu ŋa. ومأواكم Ke biren ŋa hallanken do kananke, a ga su laga dingira ŋa, النار. Ken ni yimbe ŋa, وما منا a ma ɲa gilli demandane, a ga dangani de. Ke biren ŋa, kumen kanu Alla yi de. Bismillah. فآمن لوط. A ti Lutu xoni tonŋundi. له. Awa Nabillahi Ibrahima dangani, a axi golle meni. وقال. Ibrahima lagari tini. إني. A ti n ke Ibrahima. مهاجر. N ke wo bakka, n wo bakka, bakka n serundo me naxa. إلى ربي. Katta noqu be n kaman ga ri ɲamari no ŋa. O ken dabarni. إنه. Aha. Ke biren a bugu i serundo me naxa. A bugu Iraqi. Katta Shamiya. Bani Iraqi ya, a taxura be go xole ti Babil. Babil, Iraqi jaman ni har lenki réseau ɲugani. A ɲi no ɲi. Bismillah. إنه. A ti n ke kaman ŋa. هو. A tigi digi. العزيز. A ya ni nindanan ŋa. الحكيم. A ya ni gemu nindanan ŋa. Kibra nan taxuran ŋa ra. An dinan sabura, Alla komo xasu i golle ŋeni. Sere su ga nda ɲa, Nabiyullahi Ibrahima a ta xawa mbaraje di. Parce que xo nta xoto Alla i kome da. A ga nta sorono noqu be, an nan kari nondi. Alla sagongo sorono noqu be, an nan digan. Bismillah. ووهبنا إسحاق. Ke biren ŋa o da Ishaqa kini, له. Awa Ibrahima yi, ويعقوب. O da Yaquba xa kini a ya. وجعلنا النبوة. Yaquba, ken koni nafila, ken ni kismaren ŋa, ken pawana Ishaqa yi. O da annabi ɲimmaxu ɲa, من ذريته. Ibrahima diba konni. والكتاب. O da kitabu ɲa a diba konni. وآتينا. O da Ibrahima ku, أجره. I muson ŋa, في الدنيا. Gilli duna di. وإنه. Ibrahima, في الآخرة. Alla waraman xa, من الصالحين. Aw ka balla ko musiruma, wala ken Ibrahima da. Ka Ibrahima, a ra hi xotun tampille maxu de. A ra ho xa tummini de. Nga Alla ni kamane be, an ta muso yigana. Ay, ken kamane. Na ɲa da xalase ɲime me sabuda. Laxara hede gilli duna di. Na ɲa xalase ɲime me sabuda. An ga na hangali, a barke ŋo to kan palle di. Annabi ɲimmaxu mati kata bula gari, ay halli, annabi ɲimmen su ni a diba kini a su. Ay halli. والكتاب. Kitabu kun naxati Tawrata, Injil, Zabur, Furqan, a su kinintenŋu Ibrahima soxoruni, a su. Wara muson kine duna di, dina su ga wono be su ti Ibrahim, be su. Dina yi wontano, tigun ka hanton woti Ibrahim, ko woni kitabe dina yi, sura to golin ko. Be su yi du dambini katay. بسم الله. ولوطا. An na Lutu xa hinjanen xara. إذ. A ti فآمن له لوط. Bo Lutu xara mani kitadi. A xa xibari Alla da xa xi na ɲa xi harenŋa. A ti bire ɲani, قال Lutu ga ti i serun dangani, إنكم yalli an kun ŋa, لتأتون an kun ni الفاحشة golli bure ɲeyi. ما من أحد A ma ɲa gilli yembane su, a ga dan kun sama, بها ti golli bure meya, العالمين gilli taga hodi, sere ma me ɲa hina, jinna ma me ɲa hina. Yugo ndo yugo, a ga ra golli bure joppa de. أئنكم Yalli an kun ŋa, لتأتون an kun lini yugo xoru ɲeyi. وتقطعون A ga wo السبيل kamana killen kutu, len kita kille. وتأتون Aro المنكر awa, a keni manan killen ŋa. Aro yaxen, aro kille be go wali yaxen ŋa, sellan kille. I na taxu gunnen di gidun kamma, awa noxu wurugintun kamma. Sere bende dangini rini jamanen di. Awa an da jahamdi. I na moxo yugunu dabari, himbe holo ganda kita. I ni golli bire ke dabaranga. Ken ɲa sabu yi be su ra jamaane liyen toxo no. Aywa, kille kutiyen xa, maslaha nta ken di de. Parce que duna o na me tagana, keri ho ŋorni, a ra n po ŋo baka, a ŋora yi, a worna. Ken ŋa na kuti, ken ni ho bure de. Kebe i ra killen kutu hissan yaxara ŋa lendi, i ra kutu ma'anan mana. An da toxo kundu seren tarni sare yere. An da toxo kundu xa jamaane ke xoto no mu ken tarni, a ro ho ga worni ma a ro ho ga baka. Bismillah. وتأتون المنكر. An kun ŋoreni hokonin tenŋa. ناديكم. Axa yugun taxuranun ŋa. Axa nta yagun kenŋa gaccen ta ken di. Ne ga mundi axa ke golli bure ɲaana me jondi. Axa hankan jambe ɲaana a ri nonen di i moxonu me jondi. Kama ke dabari. Bismillah. فما كان Ti ho ma ɲa Lutu serun jabun ŋa, إلا أن ma ga nta ku yani, قالوا i ti me dangani, إنا ay ti Lutu an ken na lo ya, ti Alla yangan xatayen ŋa, an ga nda ɲi من الصادقين gilli tonŋundun ŋa. قال. Aywa Lutu ti dangani, a ti n ke kama. An ga ɲaagana an ni n dema, awa serun kamma, kun ga ni diinan bakkanun ŋa. ولما Alla ra duwawun jaabi. Ti bira kebe. جاءت رسلنا O ku haru, o ku malikan parun ga ri Nabillahi Ibrahima holoya. Ti ɲaxalinde ŋa nan ta worni lemme kita Ishaqa. Ken wo lemme xa tana Yaquba, ken su ɲaana jondi. قالوا ken palle i ti Ibrahima dangani, إنا ti mana dangi o ku, مهلكو أهل هذه, o ku ni ke debe dunkonun palakindanun ŋa. إن أهلها I wuro Lutu debuɲe. I ti ke debe dunkonun ŋa. كانوا i ɲa, i di du toɲa de, ti awa golli bure ŋa do kafiraxun ŋa. قال Ibrahima ti dangani, إن لوطا Luti xawo, debe geri de. An xati ke debe dunkonu. I ti Ibrahima dangani, نحن o ku, أعلم o yani tuwaana ŋa, بمن ti yemme su ya, بها kinga o debe gedi, wa sutu. لننجينه Ma o ga da Lutu kisindi, a ni dunkonun kisindi, إلا امرأته ma ga nta Lutu kagu ɲaxaren ŋa, كانت a ti ke yaxaren ɲa. من الغابرين. Alla tuwaxu ga ni ken di, ko toxo yangan xatayen di, an ta kisindi. ولما A di biranbe. أن جاءت رسلنا Lo awa. لوطا. لوطا. O harun ga xusa gari Lutu ya. سيء بهم. Parce que i xusa gari ya, ken palle Lutu ga wonno xube, a do Ibrahima ga wonno xube. An ŋu wucce terna de. Sun jatu ɲeni, fonte xaso bane terenda. Nga i bu Ibrahima maxa a ri n kiɲe ya ga te xaraŋu yi. Malikanu ɲeni. Bismillah, سيء بهم Lutu suno muku ku sabun dangani. وضاق ذرعا. Lutu sondome lixi, aywa muku ku sabu dangani. وقالوا. O konti Lutu dangani. لا تخف. Maxa kanu de, ولا تحزن. maxa suno de. An na do o ku منجوك, o ku nan kisindindanai, a da an dunkonun su, ma ga nta an kagu ɲaxaren ŋa, yaxare ke ɲa, من الغابرين, gilli toxanun ŋa, Alla toxo ga ni ken di. O da ke xarana nangi, lafsu ni binu ga wadi. لننجينه إنا منجوك وضاق بهم ذرعا، wala ku ko nan dangini, wala ngala hunni. Bismillah. إنا A di o ku. منزلون رجزا. O ku ni yangan xate yankandanu ya. على هذه القرية. Ke debe dunkonun kamma. من السماء. Bakka kammun ŋa. بما A sabun ne woni كانوا i ga ɲa. يفسقون. I go ken dinan bakke ɲaana إنا منزلون. Yani, yo kuna golle su, yo kuna dambi kati duyi. Haqiqan de Alla yani kisindanan ŋa, a yani yankandindanan ŋa, a yani halakindanan ŋa. Yo kuna dambi kati duyi, ko wuren majazan, an ta kabire na golle yo dambi kata Alla komen ŋa. Koy har kisiye, koy har yangan katandinde. Ande kabine, malikan ta dambi kati duyi. Islami ŋa na ti i da sere kisindi. Islami ɲeni bati wo. Ma ŋa di islami dan kisindi. An ga yimme islami ɲa, ken islami ɲeyi. Ken ŋure tuyinte di. Kisiyen kamani Alla yayi. Islami ŋa tu, ho wonta sere kisindi ma Alla. Ho wonta sere kunu ma Alla. Ho wonta sere halakini ma Alla. Ho wonta sere yangatana ma Alla. Donc, islami ŋa nda ko, a ra ko digame dangi kille ani. Basi gande, islami na ko. Malikanu kun ta ko na dambi kati duya. Ni gara xotondi. لننجينه منجوك إنا منزلون وهكذا. E kuɲana ɲana. Haqiqan lillah. Wa a konne nga o gemme kiɲa sabuni ga konni. Islami ngana ke me ko, Allah murenni ke yayi. An ga na xiri kata nduyi, Allah murenni ke yayi. An ga na xiri kata an me islami tanayi, Allah murenni ke yayi. Islam day kon ho sawara maganta ko. Bismillah. ولقد تركنا آية. Abadi o ga ra tagumanje toxo. منها. Ewa gilli debe ke batenga. بينة. بينة. Ken bangandinni. لقوم. Seru dangani. يعقلون. Ngo hakkarani. A batenŋono har kuman sowa wono. Hakkarante manna ku kita. A luri surun baten yin ke. Anna kana me ya. Qali qawmi yaqilun. Hakkarante. Hakkaranbalun pay na woxobe na bugundi. Hakkaranbalun pay i golle ɲeni ke. Hakkaranbali a ko kan bangini nanti andal mo sebe ra ɲa na buguna kenko na daren dabari kenga. Tagallu a ɲimira a ɲimina ɲa. An ga tango yugo ga to yaxini yugo ga yaxini ya. Hokken bugadi, kannen bugadi, saxamun bugadi. Koy elle Lutu serun debe ŋa ɲi moxo be de. Jamane ɲime diga kannen ŋeni a diga moxo ŋeni. Ken wurene sere be ga na ta anta ɲana keta ken kamane ŋeni ɲaxunta hoka. Ken kamane ŋena jamanen diga killen koso. Ken kamane ŋena jamanen kuta. Elle komi Luti ga ke himmenu a ga ɲi kun maxa moxo be de. Ke birenga tin a ɲakundu. Kiɲeni, kiɲeni hakkarando an xana kan baga. Kini yaxaran kota mun kan baga. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. Xora ke halage dabari, xora a ta mun je yugo toxono. A kulle, a kulle, kulle, kulle wono. Konu ma jini tari hakaranto. Ko sere sere su gari dema, demande moxo moxo, an ta kan boronten. Demande moxo moxo. ماليا كان، خطابيا كانت، سياسيا كانت، لوجستيا كانت. An ga ri dema, demande moxo moxo de, an ta kan boronten ni. An di dema politique ŋa wo, ta an naabure ŋa wo, ta an digan xanne ŋa wo, ni mulli mulli ndema here di wo. An do himminu ga ɲaana xa so an bana, ho nta xaro me naxa. بسم الله. وإلى مدين أخاهم. O gu kindi katta Madiyananko ŋa, أخاهم, i marenŋu ŋa, ken ŋa ni Shuaibu ya. Shuaibu ti dangani, ya seru, xara Alla bani nawo, an kanu kota ŋa, ken ŋa ni kota lagare ŋa, jaxa sere xa maxa bonondindi, ŋuɲendi, bonondindanu gana xayi. I da Shuaibu garankutu, sara lay xotenda Madiyanan kolliga. Lilla garay kanundi, جاثمين, i tusinten karantenŋo. وعادا. O ra Adiranko palaki, o ra Samudiranko palaki. وقد بين. Ay bayyana, a bati banga i ɲa, an kun Makkanko dangani, i tawo dingira xasunŋa de, an kun Makkanko i mo kun ŋalli, a ga nda i ra Yaman, a ga wi walli bil hijr. وزين الشيطان. Shaytani yan suran maxandi, ku yemmu dangani, i golli burenŋa. Shaytani ri kaba, bakarono tongun killenni, i yimme xaɲa, i di haqaren ŋu meyde, i turunde mayde. Sura mukallafa xonni haqaren ta xonni. Allah ti, وكانوا مستبصرين. Turunde mayya, lalato mayya, xawye mayya. Kini mukallafinu yin xanha. Bismillah. O da Qaruna halaki, o da Firawuna halaki, o da Hamana halaki. لقد جاءهم موسى. A bati Musa ri ku sikki su ko mandenŋa ti dalli bangandonŋa. I ri do xorondi, awa ŋuɲenni. A di i ma ɲa سابقين, i ra Allah hiride, kuma Allah hiride. A ra ki juppa ko yimme Qarun. Ya, ja Qaruna taqen bono koy. Ma Allah wo digamen ɲugo konni halaki Na ko Fir'auna kane, na ko Hamana kane. Ya faxen bono koy. وما كانوا سابقين. Ke bale komen ni Alla hirni. Ta an na buren da an peren da an pankanga. Kusuro sike mek sina bada. Parce que Alla da sen su ɲa i da, ko wo ɲa adamaren da. Nxa وما كانوا سابقين. Tibira kume ma wari yonkulan tan Alla hirni de. Bismillah, فكلا, a di halaki yemmu be ga ko i su ka humante. أخذنا. O ra be su ka humante liga, ti yimme junubu ɲe. فمنهم من. Halaki moxo nun da bana. Ko halaki yemmu guni. أرسلنا حاصبا. Ko da kocce, awa, hanka kocce karanten ki. عليهم. Kunga, komi Lutu sorubenu ga mai tawuranga. ومنهم من. Ko awa halaki yemmu guni. أخذته الصيحة. Xaru xannen na kulli ga man xangen buyi do kammun na ga ni sondomun kutu ni taronun kara, komi Samudiranko. ومنهم من. Ko no woyne. خسفنا الأرض. Ko ra ŋuɲen tuminni. Ti kenga, komi Qaruna, awa ken xalle. ومنهم من. Ko no jama geni, أغرقنا. Ko ra kun toxondi jindi, komi Fir'auna, komi Nuhu seru. وما كان. A ti Allahu Taala ma ɲa, ليظلمهم. Nanti i da i toɲa de. ولكن. Xasa كانوا, i yimme a ɲa, i ga toɲa mundini duya. Kini Alla la danga. An ta ligana abada, manda haren xeyanga. Haren ŋa ndara ŋa maduge, ke biren ŋa na liga kitina hujjan kuti. Ke biren a ga nda ɲa. Nanti hanken do kocce lawan a ligana. An go noxu su ke ŋono de. An da ɲa, nanti manxanŋe ɲugoro baka Alla maxa nan sondon kacen kutan noxondi. An go noxu su ke law ɲana de. An da ɲa, nan dango sikki noxu be Alla muɲan kote ɲeni. An da lungo Alla ra a wotini a ɲankatanga, an go diganari. A ga nda ɲa, nan dani gamuni jingo Alla maxa, an ga de Fir'auna ro jiɲa de, kello hanŋe de. Awa Nuhu serun xa. Hanŋen tano yimme. Fi sahara, sahili ɲa. Da jinni Alla hoyi, an da lungara noxu be, awa buguni nan toxadi. Kibla kisi ni maniya. O ko sin xamo. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء. Komu, a ga nta Alla kaɲana de. A go ŋuɲendi wa, a go kammundi wa. Wala komen kanu Alla de. Bismillah. مثل الذين. A ti yemmu misali moxo me. اتخذوا. Alla da dama Qur'ana di. Da kahirin ko, na munahirin ko, na tongundanan ko, na besu jukkun ko, na besu digaran ko. Ari bani na wongorni na dallen ko. Ke biren ŋa a worni misali ŋunu hana kinoya. Kinni haqire ɲime dallen ŋa kita. Haqire ɲime ken famu. Bismillah, مثل الذين, a ti yemmu misalin ŋa. اتخذوا أولياء. I ga ra borinun tigi, من دون الله, ni batu Alla tanai. كمثل العنكبوت. O ga ti bori ɲani, ho ga bati Alla tanai. A ɲa adamaren ŋa wa, a ɲa malika ŋa wa, a ɲa kammun kulukutanu ku ya wa, kiyindo xasondo, an na gamundi awa sanu, tablu, a ɲa ŋuɲen kulukutu ɲugoy wa, kanen do, jaxawallen do, giren do, mexen do, yiten do, giri, hakada. An ga ti bori soɲan xanne di, ke su ka fanten ŋa di. Ke ya logonta, wa ke ya ni lamuriye. Bismillah, a ti yemmu misali ŋa i ga ra borinun batu gilli Alla tanai. A di ken misali ŋo komi samba meran moxo me. Samba meran payi ga tigitinni. Konpe yugo ya ti worona di. وإن أوهن البيوت. An ga na to konpen pollanpunte. لبيت العنكبوت. Ken ɲa ni samba meren konpen tigi tigi. لبيت. A tigi tigi. Parce que an tarno a do kiye naxa, an tarno a do ji naxa, an tarno a do mulle naxa. Ke biren ŋa, a ti bori batiyen xa, i bori batiyen ŋo ken moxo di. Samba mera, o kuna prix ti kanjamane. Kanjamanen konpe. Ay Alla hunta konpe si. A ra ntarno a do kiyen naxa, a ntarno a do jin naxa, a ntarno a do tawyen naxa, a ntarno a do mullin naxa. A xa wadi ti konpe ɲeni. A konpen xonani, nxa ya Alla hunta konpe si. Konpen xoni hari honni a na ken suranda konpen si. Nxa nta hari bani sorono. Wala ken pay moxo be de. Bori batte an ga na ken moxo di. Bori nta hari bane sorono i batananda. Koy samba meran konpen xa na ganta konpaxun na ha sorono samba meran da moxo be. Wala hakirante. A hay de. Alla tana batiya, an dar bane sornanda. Honta maxa nasuru yimira jankanke. Honta maxa ay mego kisini toranga moxo be janko a na gen kisindi. Wala haqire ndalle bay de. Mani lahunta ke kompe kompundi. Alla ti aya lahunta kompen si. Alla tana batiye. Aya lahunta batiye su. Bismillah. لو كانوا A ti ke biren ŋa, a ti boy batanu ŋa ɲini. يعلمون. I ga ra kitu na famu, awa i me borin batunu. Ke bire awa ke moxo di. إن الله A ti Allahu Taala, يعلم ما aw hotu, تدعون an kun ga o ken batunu, gilli Alla tanai. من شيء. Awa an da ya hoho ya, an ga ra hoho batu kafa Alla ya, Alla watu. A ɲa adamar me yaw, a ɲa malika yaw, a ɲa hukkanten none yo none, Alla ta an ga ra himbe batu kafi ke i watu. A ɲa hilla kape xoren ŋa wo, a ɲa hilla kape tugunen ŋa wo, i ke watu. Wa hilla kapen kalten ga beni. Hilla kape, a wo 70 a do ho kalte baka. Nga bane wono, ken ɲa na seren baka silamaxun di, na ɲa kahiriya. A kuten su, ken kamanen ta ɲa na kahiriya. Nga gollen xoni baraje, an tano, walma Alla ga sinteni. Masalan, dukoyintaxu, من الشرك الأصغر. Bon. O tana wono shirkul aghrad. Annaha. Ke biren ŋa na ken kahu an Alla mbaten ŋa. No kusunta soro ɲa na kahiri. Ay yogonu ŋono, a na golle barajen bonondi. Ay yogonu ŋono, a na golle, a na jamundi, a barajen naxas. Alla ay ga ti ayan di. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء، من شيء. An da ɲa kalte wo kaltiya. An ga ra gollen dabari. Moxo be nda yari, a ti ke watu ko, a loxo moxo moxo. Yasa gollu wo gollundi, parce que a tun dengo golli bure nta dangini. Nga gollu wo gollundi, a wo dangini kanpati hana nga hillandi, sikkandi, naxatandi, karagandi, tumundi, ɲerundi, maxa kiɲe illiyin. Alla wotini maxa ro tay. I kani komen taga, a ga ra himbe sawure wato. Ke ŋa ɲi kuma kata walli, foti be wa i ma wari. An ga na ɲi gilli kanpati hana. Golle bure, golle be sire ga he a timi ɲambaka. I wa sagani. Hono sagane hillandinŋa, hono sagane sikkandinŋa. Mais gollu ɲi woni mo dangini, maga kiɲe lora sire ŋa bati, Alla wotini ayi. Njani komen taga, njani komen tu. Xasage tay. Kiyeni Alla ra ayan koni. من شيء، من شيء. Gollu ŋa hunu me yire a. Golle bane, ke wa ɲaana, ke wa ɲaana, a sumbana. Ke xallen baraje mu ɲaana, ke bantay. Ke na naxando kitadi. Ke na honne kitadi. Ke nta har bane tadi. Xalasiye. Bismillah. وهو adi Allahu Taala العزيز, a ya ni nindana ŋa, i marandinde ni, a ya ni gemu nindana ŋa. Koni ke moxo ya di. وتلك الأمثال. Aw gilli kabakunŋa, a do sere dabari ɲama hinŋa, kumi ayanun ŋa nari bane, i na kun kusagara kun ŋutu na kin ɲa walinun ŋa. Ken ni kabakoy de. Alla ti, مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء. Ke biren ŋa ti ken ni Alla wolinu ɲi. Alla wolinu kan ko moy. Aywa. I besi Alla yi na Alla xidima. Alla xa besi yani ku. Waliyu ŋuren ke ɲi fa'ilu ɲa, a ɲa isum fa'ilu ŋa, a ɲa maf'ul. Sere be ga besi Alla yi ni dunan pin su gemuni Alla xidimanden ŋa, huwa waliyullah. Alla xa biran be ken ga ɲa, Alla xa besa kuyen ŋa. Na guja kamara noxon si. Ko wani laxara kita kille, na guja kamma. Ke biren ŋa. Alla ni kun wolin ŋa, i kun ɲa Alla wolin ŋa. I ga ku kamanu ŋono de. I ga nta no. Alla nta ti, ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ke biren ŋa ku wono. A ga n paxani i ga wono. Alla faren ma yi tini, Alla ti, من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Ke biren ŋa sere be ga nda ku yugo xoni ke da, i haye ga ra kaman tuyindi de. I gajaŋe ŋo i do ku yugo xonnana naxa. Ke biren ŋa, ke ga nda sapati sere be kamma, na ken tigiti barke mundiye sabu da, na tigiti nan tuwayi, an da himbe ko, na ken ɲa ko sire, an da hinti o na himbe toxono, o na ken toxono hobre. Na maliken ŋa ntan toxono, na duruxin kanpelliga. Ken ta ke di de. An da ɲa kamane, an salla dawa, an suma dawa, an ti a ya na an kaman ŋa wa. To gindango ken kolli ken ta ke. Nga ke ta, a besi Alla yi, Alla xa besi yi. Alla ti ke men dambe a xanine ya, ke ndin kamana xano. O tokkini da halle ya, ke biren ŋa n tokki da halle. A ga to na himbe ɲa o soye, n kamana ke ɲa ɲa. O na himbe toxono, hubure nda ke ɲa toxono. A bati moxo sere be, a ga wa ɲa na n kamana ke ɲa sere. Alla hadararan jukku suru be a ga wi tu, n ke nta ken tu. Ke biren ŋa na kun me ɲa, a na ɲinda kiɲe sabu ya. Alla ti o na sabu suru mundu. O ke biren ŋa ke mundu dengo sere maxa de. Ke mundu dengo silami maxa de. Hillo ani o, an ga ma xanu an ta ra xoni. An ga na xoni xa mani ɲaana. Alla ga dalle maxun be. An na sere xanu, a bati moxo sire ya yi, an ken xonni. An na xanu, a ga ti o na hobure be toxono, an ta kamana ken toxono, a ya ma xanu. Ke biren ke ɲa ɲa wurini at-ta'alluq. An ga na muta'alluq, a wure yani, a ga ra ŋa ho sire be, Alla ga to na ɲa. Ken dabari. A ga tan na himbe toxono, parce que Alla to na toxono, wala ken toxono, ta'alluq ŋuren ke. I na jongi wali nunga, jongi ŋuren ke ɲi. Parce que fanni sigono, lada ɲani maxa. I diga mun kone moxo ɲa wono. Donc, la budda, ma an ga ra ken xa yaxetu. Kebir Alla wali nugu. Koy, hi gabe wono, wotna da ti ladan sabu. Kebira ken me ɲeni. Ken ŋureni, Alla hinne ŋo yanqana i banŋe. Alla xeeri ŋo yanqana i ya banŋe. An ta xomi, i wo hinnen tagana de, mi wo xeerin tagana de. Ayi, a wo yanqana i ya banŋe. Ke biren ŋa sunna dunkonu, Alla wolinpinŋo ku maxa ke moxo ya di. Xa sere digame wo ke soxini, sere be a ga samu, وعاند وزعم أن التبرك بهم شرك. Sere be ga samu, a wa komun samundini, a ri xannen xoto, i ken ta baka kama. Sere su, an ga na barke mundu ti Alla wolinun ŋa, a ɲa hilla kapane. Sere su, an ga jongi Alla wolinun ŋa, a ɲa hilla kapane. A na barke mundiye ŋuretu himbe ga ni, a ro a na ta'alluq jongiye wolinun ŋa, a na ken ŋuretu himbe ga ni. An ga na ken tu himbe ga ni, nge saxunte ŋa yi. An ta baka da halle. Amma ganta xannun xoten xonni, xannun xoten ɲi. I ya na Qur'ana digamen gabondi. Ken bale digamu hilli xanta Qur'ana di. Arna gumuni sawaba. Alla wolinu, i wono. An ga ti intanu, an ŋa ɲaana kahiriya. Alla wolinu, i nta batini kamane. Alla wolinu, i nta xonni. Alla wolinu, i xanina. An ga ra ke futa, an ta xembono. An ga ti intano, an da ayan kuta, Alla ti wono, Alla faren ti wono. An ga na ayan kuta, an ni kahiriŋe. Bon, i nda wari no ga, keni mani ɲaana. I nta batini kamane de, an ga ra ke ɲa ɲa kahiriya. I nta xonni de, an ga ri xoyi, an ɲa Alla gajalle maŋa. Keni i ga wono, o na mani ɲaana, o ni xanuna. Mani sawura, o ni sabu suru ɲeni. Ke yani sunna dunkonu qaida. Bismillah. وتلك الأمثال. Wani talinu ŋa ya Rasulullah. نضربها. O wa talinu be katunu. للناس. Serun dangani. وما يعقلها. Nga honta Alla talinun pakarana. إلا العالمون. Ma ganta tuwanu ɲini. Alla wi talinun katunu Qur'ana di. Alla tali tuwanu ɲana hakirana. Amma samunte la. Alla hoko nangi hoko. Bismillah. خلق الله السماوات. Ya subhanallah. Alla tagandi kammunun ŋa, والأرض, a do ŋuɲen ŋa, بالحق, a tagandi i ya ti maniya, ti tonŋun di, a ma taga sange sawura de, وما كنا لاعبين. إن الآية. An na du kayi gabe wo, في ذلك, aywa, ku konponu ni, للمؤمنين, tonŋundanun dangani. اتل ما. Ya Rasulullah, yangen na on xara, i ga ra ken parinaxu katta an ŋa, gilli Qur'ana kitabin ŋa. أقم الصلاة. An na sallin dumandi. إن الصلاة. An na tu sallin ŋa. تنهى. Sallin ɲimme ɲimme. A ɲa moxo sire. A wi ɲaana siren kabana. عن الفحشاء. Baka ho buru maxa. والمنكر. A do baka ho koninton ŋa. ولذكر الله. Ma ke be ga ni Alla hin konnin ŋa de. أكبر. Ke be ga sallen di, ke ɲan xora. Alla hin konnin ɲan xora. Batiyen su ko manten ŋa. Allahu Ta'ala يعلم ما, a wo hontu, a wo ken gollini. ولذكر الله أكبر. Alla hin konnin ɲan xora de. A ma ti كبير, a ti أكبر. يعني، على وزن المبالغة. A ma ti كبير، أكبر. A yan xoronta, dina hon su ko manten ŋa. Sallin ŋa na koni, sallin sigindi للذكر. Ke wori ni Alla hin konni, yani hon su ya. Alla ti on salli. أقم الصلاة. Wala dume sallen kamma, ti gondamanun ŋa, ti sartinun ŋa, ti jukunun ŋa. Ini إقام الصلاة. Ba salli ŋa ni dinan xoron xoten ŋa, a yani a gondaman ŋa, an ga ra sigindi dinan sigi, a ga guruja maxa, dinan guruja maxa. Digamen jonkoy koy, Mahamadu Lamin, o kini Alla la dami, a ga nta sorono himbe halle su, a na jonkoy na ke ɲimme. Alla ti farsen nan salli, ke bire o ku xa. Ke biren ŋa, a wo do kuwayi. Ke bire a wajibini islamin kamma. Aywa, an na an pakara toxo sallen di moxo siri, moxo siri, moxo siri, moxo siri. Na ɲa i moxon di. Ay salli, a yan be ga ra ko, a wi na sabu yi na seren kisindi golli guren ŋa, na an kisindi golli xoninten ŋa. Ma ke ŋo ɲaana bira ke be salla nan ga nda sallen sartinun timmandi, na jukunun timmandi, ken paxati ɲa ni ken ŋo ɲaana. Salla na an na ko mani dabarni, an ga na jonko sallen ŋa waxati ke be, an na an du senundi yaxara ŋallen sennaxu, o na ti ken da الحرس الصحي. An na an du senundi xa manan sennaxun ŋa, ken ni mani an na tubun kurban kaxundi, an ga na sigi an kaman jondi, na maxa yanqa, na simma, n pay sikki Alla joɲe di, a yinginten ŋi ŋa, a yaxe wi ŋa. O ke biren himbenu go an de mana yere, basi hi an na kunu luji tan paxaren ŋa. Komi kallen ŋi n palle a ɲoro nindi, arjanna winta yindi, jahannaba win nogendi, هكذا وهكذا. Bon. Ko ŋena sabu ya, Na an toxo do Alla yi, na an sondomen siren toxo, na duna bugandi, na kun hadarndi ken paxati, ken piti basiya. Ke biren ŋa, aw bangeni an suhunun kamma, ke be ga ni Allan kanne la halanga. Mina seren toxo ke moxo di, an ta ri Alla kuta de, ko bure an ta ɲaana de, ko xonunte an ta ɲaana de, yani an sallinte su an ga wo ɲaana ke moxo di, Alla ga ro ke wo ɲaana moxo ŋa. Bon, ke ni yaxara ŋalle mana ŋa. Moxo tana wono, ke ɲa ni, sallen ŋo seren kabana, ho buren do ho xoninten ŋa, waxatin su di. Awo Alla faren, awa, a waxatin pinundi, ti lemine ni Madina, ho nan xa yani. A worni salli do Alla faren xoni bate. Wa, wo sire be xoni ga wa maxa, a ke banni ke ɲa de. A xoni nan salli do Alla faren bate, ken na golle ŋa. Ken ga na bono, an ta ho bure su toxono ma ga wa dabarni. I da moxon ko Alla faren da, ke ya mbane Alla fare, a xon taraka bane sallini ma gari yere. Ken palle.